nibiki wewe ko wiyubitse nyirumbese ry'amakara ico gituma witwa Bumbezi ndagwaye ugize iki ndagwaye shasha muri tigo numva umenga nyene igisusu cagiye imbere numva umenga nyene agasakusaku kagiye myizo ugize ngo mama yangu nta rumbesi yogwara ugwaye iki FCH Yesu ugwaye FCH FCH ho wari wasina bwafungura sindafungura none uragigitoke ndawutekera igitoke uraki numva umenga nta gatoke ntoya ibirayi wapi ndagushira muri binyiringanya we gitwe wewe ohe ntabiringanya mbomviriza rero ngiye gutora ubugari ndagucumbire nivyokunda kinju ntibwotemba kumwe niyumva atana hamwe ni none ushaka iki agaceri Yesu pana umucerisha muri no bisi muri kino gihe ntacu ubona ngakopeshe none kwakamusubisubisi hajya genda ugakopeshe kwakamusubisubisi mama nazoni mama yangu nta muntu agwaye yovuga nkuko rumbe siwe uragwaye wewe batwumve ko tamuri rufise wapi vyuka wicare kwanza vyuka wicare nta muntu agwaye yovyuka nkuko si rumbesi mugenzi wawe sha yagwaye umugenzi wande wawe sha rumbesi ariko urabona nyine wamfata ngwaye reka bukeye gukaragwaye nigwajije ubona ndimo ndagusavye nigwajije uyu mwana mubwira ngo tware kwa muganga yego vyo nimba ngo mutware mwene wacu umusizi ari ntere umusizi ari ntere ushitse nga ngira ndakunyabate wa muhungu burya hari ibintu bimwe uba ukwiriye kuraba ukikabuje nimba uwo mumfasha tukamunyabatana ndakwemvise nimba wajuse irifo yuko ndagukonfirma ndagutanga ikimanzi rumbesi itaba rumbesi uhejeje kugira ntuhejeje gukubita mtowa wanje oya jewe niko yanciye ko ngwaye aca nkubita ikofi naye aca ndamusunura gusa ntana oya nimba igitangaza nimba aha turiko turajajura ngaragwaye ngashaka umuceri uraribona rino kofi ndaribona gusa fari atafadhali uraribona rino kofi ndaribona genda uvuga umwana w'abandi wewe urakunda gufata imata wewe ndakubwira wewe ibintu bye umviriza basi nagize je nuko mungubita amagofa ngayo naje ndumusayo wana amagofa ngayo je singumara ngo rumbesi oya jana ari ngwaye arimo arangubita ngwaye ariko angubita ubona ngwaye nimba warushe rumbesi rumbesi warijya mbere ntajya naririye warijya mbere ntajya naririye wahaze reka ndakongera oya reka utari nimba utari mwongeye yamitsemeza imbere teka neza usora kumusaya oya reka imisaya nugo rutu kandi yakubize ngaba sinabujana ikorosi ryo mu nyamasa gutonore basi ko bitino kuba hano haruje nimba kumenga uri murateba mfatira kumenga uri murateba mfatira neza mfatira ngaho nimba nagufite no basi bitanye nukuzeyo mfatira ngaha ku mutwe fata aho ni ku mutwe unataka wali Yesu ukubitaje wali bero bikura mufata nabi rekubita nico gico baciye nkubi ananje nori kunyama kubita kumenga ndiza gufata kubita nimba kumenga sivyurimo piga isasa rumbe oya reka tugukorera igicanje reka inzoga yisi ndasaba gukubita umwana ndasaba ugwana oya nawe geza kuno nyicire reka genda
genda reka ndabakwita mwe Mr. Nimba ndabakwita mwe nimba wowe nkubita nimba wowe nkubita Mr. Nimba reka ya mbere waririye gava Mr. Nimba ajya ko bavuze ngo wamushije nje ntuma ndaguhushe nimba reka mufashe reka namwe mubisubiremo kubera naje ndafise ikosa nawe yagize ikosa reka mubisubiremo wewe nimbugira uri reka kubita uyu uyambisa uremeye ndamukubite sindamukubite wabyemeye kuzako mfatira neza we ntawo kwiteza shawe unyongere banzuze kwa nkanda gutwara genda na utanga ikimazi